Keche kebe amen pen voter list ingthan nangji pu penang an aningkan pen nangchesong bomsi APHLC Spokesperson Angtong Ingti Kathar atum Long Walk to Justice pu athepi en pen penang an keng pen kedam loksi pini arni 68 an Phuloni an nangletanglo. Tangte laso akam along mentulo keklempo Council kachari atum ilitum non anke emek phrang nangpo puta Ingti asangho pen kachiningri pon pado. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Pini Karbi Anglong atok no dam thailo. Tovar lapu chehelat vangji aphan, gari motor padam vangji aphan ana chetang telang. Akaprek pujok tolo. Lapen anpar ining duk meme lapen anpar akeheno muchot abang ke pulo. Ilitum pini kejun alang aphan ta konatne lang pupabi plor alongsi achepan inghuthip alongsi itum lang chosok bomlang. Lapu-an angdeng ta Karbi Anglong along dolang. Labangso adim konatlo? Lake lapu Socheng Dhenta arlo lo. Socheng Dhenta homosti arlo. Lasi dak ke lake along kaprek pupe dak Langkaijan amat lo. Langkaijan ta ansi chetonglo kente. Hangra pen Tibuk. Oh, inut asarpimar dak lang keroi pon. Lasi alang neli langdunlo. Laso alang adim langdunlo, ladak abang ke ilitum ke kachingluji aphan ta mathalang. Chinglu unji ma, chinglu un-e ma, chinglu ining hang ma hanghe ma lapu-an angdeng si dolang. Seta haladak Langkaijan along arat atum ke halaso alangsi kejun thu anlo. Ante Karbi Anglong kachingthur ko-an ma abang ke ilitum ladak si pangbar melu. Hala kaprek kaprek ke tini bun na. Kejun alangsi pini arni Karbi Anglong chetang telang pulo tangte kachingthur ke avelang pu ke angthek lo. To lale kaprek lo seta non keso kedopiklo, amek ke iphu iphang methe methalo seta non akeso abang ke lapulo, itum ekeng chinglok rup abang lo keso non kethenei abang ke. Lake keche kebe pini ke dak Karbi Anglong arlo nangkechan. Lasi laso amen kangthanji aphan ke, laso akemang kapaplengji aphan ke kopi anam si ketu nangji ma lake pini tudetji. CEM kehai aphan pulo kente. Pini kachesong atum aphansi apran si ke-enji ma, ma keche kebe amen si kangthanji ma, alangli pudak. La hini angbong lo ta kachongvai nangji ke. Lasi laso akemang kapaplengji aphan ke pini Karbi Anglong atok lo rat det do-an seta chedon sar nang, chekroi sar nang, lahelo kipuji pu abang ke. Laso akemang lo. Ke pinong ke nanglitum nasi boha patheji? Netum bohaji abang ke dak Phuloni lo ningve ke. Serabor Teron arong. Lobon dilo ho. Oh, dak Phuloni lo, daksi boha pon nelitum. Penap nanglitum kedam aphan ke kachesik ke konat havar tongsi dam? Oh, nelitum ke jasemet ke dak la highway shooting si kedamji pusi kachesik tang ke dolo. Puvoiphit seta dak nelitum kachingki chethan angdeng dolang apot penap angbong si nelitum pangdak thupo kedamji akrong abang ke. Keche amen ingthan nang ma? Keche amen ingthan nang ma? Class 12 ma? Kali sir, in class 10 na. Class 10 di, oh, oh, penap si matric exam. Oh, matric di, oh, penap matric di. Oh, oh, excited. Angtong Ingti zindabad! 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 APHLC zindabad! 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 Straight to the long left! Straight to the long left! Long left! J I Kathar long left! Long left! Long left! J I Kathar long left! Long left! Long left! Angtong Ingti long left! Long left! Long left! Angtong Ingti long left! Long left! Long left! Keche amen ingthan nang ma? Keche amen ingthan nang ma? Hemprek long live! Hemprek long live! Hemprek long live! Line, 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 line. Last border.